Assalamu alaikum watukufu, kao nyurudunga harumwa la chaîne libre de Comores, harumwa mpango watru politique, Liberté pour tous. Hama de namna ranikana miadi wo usiku wa leo unu, rinikana miadi ili ridje rihadisi pvadzima nanyi, haizo rilahiki mze wahatru mtukufu kao nganyi mdjuwao ho wendji wahanyu, ne Abdurahman Weu, président wa RDDC hunu Ulaya, ukao hadungana na wananya ili ohudja warunishe ze fikira zahao ne namna ye politique yahe mhuu wahe daula président Azali yendesao harumwa entsi yahatru. Apvo nge ndo humshukuriyani pvo mwastehi miadi yohudja rihadisi pvadzima nanyi, nasi ngaridjo humnika mze wahatru Abdurahman président Weu, ye le suala, yare salamu, yadjiprésente no wananya wadungana nao, ili ridjo djondjia harumwa ye masuala yahatru watukufu. Ahsantum, marhaba. Assalamu alaikum, mze wahatru Abdurahman. Wa alaikum salam wa barakatuh. Handani harushukuriyao pvo wakubali wahadja rihadisi pvadzima nawe usiku wa leo unu. Handani ngaridjo hunika ure salamu, uprésente wananyaho, watukufu kao udungana nao, ohudja rihadisi pvadzima nanyi, hurunisha zila fikira, ye mhuu wahe daula, ukao ngwendo no uzifanya harumwa entsi yahatru. Naam, ono mrongozi kwezi. Kwezi. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. Kwezi watukufu wahe masiwa, kwezi wazee wahatru, kwezi walimu wahe ntsi yahatru, maona haya, wendji wahanyu mkantsi ha urishiliya, hauka usiku hama nda leo, rimwambiyani ukaya si udja rikubali, ridje harumwa ze mimbari zinu. Eka nde namna iyo, pvadjiri ndrongoo zi événements zilo harumwa entsi, ritsahwa zishauri zahatru, ridje ruzisiwa izo ridjuwao, ridjibu he kiasi ridjuwao, rifanye shawiri izo ritso zidjuwa rikiya masika rizidji, ngari mtosao ni heze ntosa za kiislamu, ikao ngarombo Mwenyezi Mungu ka nyontsi pvamwedja nasi, ngaridjo utosiwazo wo mlangoni yondja mbepvoni, na ngarimwambiaoni, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mimi, hama nde hele mwana wazusa pvanu, mi nde mwananyanyu, Abdurahman Ibrahim, udjulwa hele dzina la Weu, nazaliwa harumwa mdji wa Mbeni, kao, tsina ushinda ndo ndredjeze namna yahangu, ba mbwese wanadamu wahe Ngazidja ne masiwa ngwashiyao, tsiweleshe ya namna nazalihaniha, ne pvahanu ne zindrongoo nafanya, ne zi parcours zahangu, hata tsiweleze maha yahangu, opvanu usiku nazalwa. Ndo piya ngwadjo zalwa, tsizalwa en 1958, harumwa mdji wa Mbeni, wakati yawe tarehi iyo, yantsongeza le dzina la Weu liliyo, wo ndo wakati Said Ibrahim na Said Mohamed wakauvotewa madéputé wa Ulaya, halafu le dzina la Weu lidja yapvo. Ewe undi yahundra Mbeni. Oke, dzina ilo mdru djo nipara hini wakati, hama nde nazamba, hakwelo dzina ikao ngalinifaharishao, he dati iyo, unashinda nizingara. Ngami pvanu, kaulazimu nikentsi pvanu ndami na mze wahangu, mwanama, uparwa Ahmad Ibrahim, yazaliwa harumwa mdji wa Ikoni, ha bahati ndjema haumbi, nge hondziani iho, rakadja wasuli pvanu, sha ngarombo Mwenyezi Mungu kangudjo wasuli pvanu. Ngami pvanu ne mwanama, Abdallah Mkatibu, yalawa harumwa wo mdji wa mtukufu wa Mtsudje. Ngami pvanu ne mwanama Muhamadi Mwinyi, yalawa harumwa wo mdji wa Uziwani ya Mbadjini. Wandru wanu wakubali, ridje ritsanganyihe pvanu, ili e Ngazidja ne masiwa yahatru, na ne daula ya Komori, kao ngwarishiliyao, watrendelwa ne mhuu wahe daula, Al-Imamu Al-Ghazali, ikao, ye mndru ikao ngudjuo le tengwe linu, yaishiye mirongozi inu, ne namna ridjo ka itekeleza pvanu, ne masuala ridjo ka uzisiwayo, ili wadje wadjuwe ka, ramba zo za masiwa yahatru, au ramba ndrongoo zindrwadjina, sha ngarombo Mwenyezi Mungu, ridjibu ye masuala yanu, he kiasi yahatru. Wassalamu alaikum. Alaikum salam. Handani yapvo ngarushukuriao, mze wahatru, pvwa shinda wafanye présentation na wala watukufu kao udungana nao. Haizo ngaridjo ndjia harumwa ye masuala yahatru, usiku ra untsi handani ruparao harumwa mpango wahatru unu, wahadja, wakubali ili ridje rihadisi pvadzima nawe harumwa ze fikira, no onesa zila maendeleo, ye mhuu wahe daula zitrao ndziani, kao huzionesa pvanu, ha ufaswaha, upvenuzi wa matso, uhusu zila ndzia zitra ndziani, hama nde ufanya ze ndzia, hama nde l'hôpital El Maarouf, kao ngwendo no onesa zila sura ya zahe ntsi, sha pvaha rindjia harumwa mouvement ndrwadjina, ukao ngapvo Ngapvo sura ya ndrwadjina, mana ye mhuu wahe daula, riwono juzi pvanu, hakwenda harumwa mdji wa Mbeni, yende harumwa madziho iho, ukao, ye madziho yayo, pvwapviri polémique, mana mkini hauka ye mhuu wahe daula, kadjarengwa ndro. Na we usiku ra ulahiki pvanu, huronesa ukaya, mhuu wahe daula ngudjo djwenda Mbeni, pvatsina tabu, pvatsina mushkila. Ye, ze événement ila hu, ngoiwono namnadje, hadzitso hende ni mtukufu. Marahaba. Hama nde heli ikao tsizamba, pvanu apvaha, wandru watimizi mfumo, ye hadisi yo djiri. Sha utsi diwazi, ka usiku rawonana pvanu, mtukufu, hunoso ukaya, epvala président ngudjo henda Mbeni. Tsiwambia uka ngudjo henda. Haka ntsuone ze ndrongoo zatsuka ladhimu yatsi kakende Mbeni. Ama ika leo, eba virule djiri. Yo tsi nde tsionesa ukaya, pvala Azali katsina wandru Mbeni. Au pvala hapvula sheo Mbeni. Tsi nde heli. Katsi djibu le swala juzi, tsanonesa ukaya, pvala, ha wandru wambwa wa Mbeni, wa Mbeni, na wa Mbeni, ya Mbeni. Yapvo tsuka wandru wala kwadjazalwa Mbeni, au tsi wa Mbeni, nanu wandru wawazao watukufu. Kapvo nga wandru warenga le kauli lobi. Wamba karibu la samba, au tsi wa Mbeni ba kwadjazalwa iho, no? Wazalwa iho. Nanu wawazaya, wo watukufu. Nani malaho yahawo yo matukufu. Sha pvala, pvahindru shambwa wo mndro. Bahi mndro ola, euzawa na ili. Euhandani hambwa vula mndro. Ewapvili yo hambwa kala mndro. No wandru waili wotsozolwa ni mndro. Ehe. Sha ika kala mndro, ilo le holelwa madji, hulirantsi lihumu, hurudi ulipatsiza lotso dja sharibu. Upasize nguo, au urenge le kala mndro la hulupisha shahula. Sha ika lidjavu, apvo lo, lotso euha. Donc, apvo eka mndru amba ye Mumbeni, sha ye Mumbeni, mbahi, apvo ye Mumbeni. Apvo ndo uka hazalwa Mbeni, na wandru watukufu Mbeni, ye mtukufu, ye hama ndasi sontsi pia. Sha kadjarenga zitwabia zaho wandru wamzaya, yale sheheli ya ladhimu alelwa. Okay? Yapvo mndru afanya ze ndrongoo zila. Awo wandru wafanya ze ndrongoo zila. Pvala tsuka wakahandza wamenye. Ani, harumwa zifikira zawo, amba pvala ngwamenye oye. E sharafu sha Azali. No, sha tsi ndisho. Pvala waonesa ukaya kwana twabia zaho wandru wa Mbeni, tsizeleza juzi. Nami ngamshukuriyo, wanama, wanashe wangu. Wadjuhe ntsu apvinu ze ndrongoo zila hurendeha, waharaya, kayi wandru wala warende nayi, kwadjari no mdji wahatru zema. Sha wakandza wamenye sharafu shaho mdji. Ngapvo wandru harumwa, wandru wadunga ngapvo wala muyo wanyu wandru kawo, nyi karibu na ye mhuu wahe daula, ukaya kamdja préparer terrain. Wambo, no, yo, no, tsi, Azali, tsi le sura ya, Azali kadjudjo préparer terrain. Azali ngudjo ka ye Azali, ye président de la République, ngudjo djuwa henda hayina mahala yandzao, o wakati yandzao, he namna yandzao. Kinyume, apvo yahenda, pvadjiri no weka uko ladhimu, pvafanyishe no weka uko, dja ladhimu zifanyishihe. Adjo djuwa pvafanyishe no ziro, ndrwadjina tsena, zatsu ladhimu zifanyishihe na wala. Noye haonesa ukaya, heni mdji, au heni bavu, au heni tengo, nizo ngazi rimwambiazo juzi, ngaridjo rimwesheleze mze watru, mze Azali. Adjo djuwa ukaya, heni mahala, pvaha wandru helila. Pvala ola kwadjamenye mdji wa Mbeni, kwadjo shinda womenye. Aka wandru wa Mbeni ngwadjulwao ukaya, wa Mbeni wa haki, twabia za kimbeni. Apvo eka mndru azalwa Mbeni, afanya na twabia eka kwadjalingana no mdji wahahe. Yo nde namna. Yo tsi ndo mdji wa Mbeni bahi, sha hata emidji yahe dunia pia, yo udjo urenda nayi. Apvo djo ka wandru warende nayi. Sha undro wana hatru. Karina djo hamba eka mwana hatru warende nayi, apvo katsi ngo mlatsa. Ehe. Rende rona harumwa événement wiyo, wandru wa Mbeni, wana wa Mbeni wadjuha wahenda, wakotsaha samaha heze ndrongoo zila. Ye mkanda baraka. Ehe, waonesa hata, waonesa mfano ukaya, wandru wafanya, wenyi fanya ze ndrongoo zila, wala tsi wandru wa Mbeni. Tsi. Ehe. Ye wandru wala ngwaono ukaya, wala wandru wakao wanika sura ndjema ila mdji wa Mbeni, mtukufu. Naam. Wana wala ngamwashukuriyo. Wana wafanya ze ndrongoo zila, hauka waono no mbi zadjiri harumwa mdjini wahawo, wakahandza wende pva watsahe swamaha, wapvanguo ka ze twabia zila, kazidjalingana no mdji wahawo. Ngamwapvoshelo marahaba. Tsina niambiyo wandru ikao wamba wala tsi ndo wa Mbeni, nambe kasha. Tsi djao. Wala ndo wa Mbeni hauka ndri. Wakahandza wasauver hishima yaho mdji wa Mbeni. Ka zila kazidjalingana no mdji wahatru. No wana wala, wala tsi wandru wa kazomba tsi wana wa Mbeni. Ayi, e mwana yaka urongowa pvala, yaka urongowa, ola mdjuhu wa Abdul Karim wa Djumbe Fumu. Ola mdjuhu wa Said Hamadi, wa Mwinyi Adinani. Ola mdjuhu wa Mwinyi Hamza, Mwinyi Adinani. Ondo upande wa mdzadze hahe. Ola mdjuhu wa Said Abdu wa Abdu. Ono, harumwa uhali daholo yazaliwa. Mbeni, wao nde watukufu. Ohanduza mbaba hahe. Ola ne mdjuhu wa Djeilani. Ola ne mdjuhu wa Hamada Mfaume. Ola ne mdjuhu, ani, wandru wahuwa he mdji wa Mbeni. Wandru wadjuhu ye mndru yaka urongowa, ye motro yaka urongowa. Ola tsi mndru paka, ola paka mndru Mbeni, abo ka ola tsi mndru Mbeni. Hazalwa ni Simaila Said Hamadi kao, uwo nde kadhi wa hu mdji wa Mbeni. Apvo nge, holiho, ye mndru wola kavumbulwa ye tsi Mbeni yaka behe lila, yo mastaajabu mahuu. Pvo rono ramba wo wa Mbeni, sha kwadja fanya twabiya za shimbeni. Apvo nge ni mana nanga mwashipvashilo marahaba, wana wala hakola waonese crédibilité ya ho mdji hatru. Ye ndrongoo ndini mtukufu. Naam. Idjo fanyishiha, ili maudu ye mhuu wahe daula, ye ndo hondriha na msafara mandaula, ndrongoo djazila zitsi répéter he ndrongoo ndini, ngamtwaliyao nyi wandru kao, ngamsaidiao ye mhuu wahe daula ze fikira zinu, ndrongoo djazila zisifanyishihe tsena. Naam, naam, ngizo. Zitaratibu za ukantsi rihadisi, pvanu zandisiwa. Pvanu juzi pvanu, juzi pvanu, ndo pvatso buha ikao, sha ho wandru wa mila, wenda watsanganyiha Moroni, wafanya mpango uwo. Kwa ngiladhimu ranyi, msaidiye yezi, ratsi ritso saidiye yezi. Sha si ndo wandru razingare emidji hatru, na ritwaliye namna ikao, emidji hatru kana ndo pvwasheo. Wambwe mina, emila ngiyo na roli harumwa ze habari zinu. Ndo, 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 ndo. Omkontsi, no? Ndo, ndo, ndo. Na iyo, emila iyo, yo nde ladhimu ipange ze ndrongoo zinu. Emila, nde ladhimu ipange ze ndrongoo zinu, ndo djiri harumwa emidji hatru. Hakendi, eni mndru enda harumwa mdji hale, ye udjulwa ka hende harumwa mdji. Hasibu ndo wandru mdji, oho mdji ula. Yo nde mana pvako harumwa mdji, pvahanditswa ikao kwa, shinde wende so mdji. Ili ika mndru hama ndo ula. Na iyo nde ze ndrongoo za kado tsongeza, wanadamu wenda ndro, zatsunga ndo wenda ndro, ze hukuma za midji, zika tsongeza midji hatru wenda ndro, ne zintsi hatru. Raha neka mndru apveho gendarmerie, apveho polisi. Hauka ini mndru yahukumulwa no mdji, ye hwenda atahalawa harumwa mdji, henda afa mahala, ika hazalwa Mbeni, henda abaki ze mpande za Mbadjini iho, au hata halolwa iho, au apasha hende Mwali, hata ndo kwa zizi. D'accord. Ngamdjo kuredjeyi sha hao ndo musizoni harumwa le suala lahe mila ne roli yo ujua harumwa ze ndrongoo hama nda zinu. Sha ngamwandzo nibaki pvanu harumwa le suala linu, mana inu tsi ndo handani, irono, ye mhuu wahe daula hende Ntsudjini, hafanyiwa zo, ye mhuu wahe daula hende nyuma milima, hafanyiwa zo. Donc, kwandza nidjuwe, mtukufu, pvanu inu, ngwambo inu manipulation ya opposition ndo hau udje ze ndrongoo zinu. Effectivement. Eka hwendo angalia, ze ndrongoo za mila, ngono, ngapvo emila. Ngapvo inu zadjiri zinu, zahe mndru yahafa. Basi zinu pia ngazi manipulwa ni politique. Kakidja ladhimu ke mndru yahafa. Mndru aroha dje ndiye ya mswaliya, wende mtole fatiha. Okay, wandru wambe ukaya, mndru oyi, tsi karimwanza. Oyi tsi président hatru, oyi tsi ministre wa hatru, oyi tsi député wa hatru. Yapvo ila mila ya hatru. Indi le suala lino djeri zambe après, emila ini ngiyo na, nge rôle, jouer nkuu, ya ladhimu djo kaya, emidji hatru, kedja ladhimu, ende miswa ni politique. So, ka politique, zo zikundi zindji. Amandzo e vert, amandzo e blanc, amandzo e chocolat, amandzo e vert, amandzo e mvua, amandzo le djuwa. Zo zindrwadji. Izo zo kazishindu primer, shindru shambwao, mila na ntsi. Donc, apvo mila na ntsi, nde lazimu iketso djumwa ze ndrongoo zontsi pia. Itsi ndjulwa ni politique, itsi ndjulwa ni ndrongoo tsoka zontsi. Ehe, yo ndrongoo udjo tsaha udjibu dje wandru wambao ye mhuu wahe daula katsu wandziwa harumwa ye midji, katsi la bienvenue harumwa ye midji, wambo wandru wawo, wano wandru opposition, ndo wandru wafanyao ze habari zinu watsaho, wa déstabiliser ye mhuu wahe daula. Eka karitsu ambilana ndrabo. Hakwa izo ngaridjo zidja za politique. Karitsu ambilana ndrabo. Bahi, engeho ndo na heni mbano ngo yontsi pia. Reka ya piha, reka ya hula, kwa iyo nde mila na ntsi. Reka ya hadisi. Tsi yo djata hapva hado hima riswale mufu. Zinu zo pia ngazo zimelangewa na indru shambwa politique. Katsamba izo, tsono mndru ala wadja ale maele. Ne mndru ika tsari mwesa sangu, tsi mbaka mtsi mbe maele yayo, awo tsi stabilité, e mndru ola. Yaani, e mila na ntsi uyo, ika harumwa e place yahayo, ngedjao imenye e politique. D'accord. Donc, ngamtwaliyao, e namna yo kaye mhuu wahe daula, ndrongoo dja zile tsena zifanyishiha harumwa e midji ya hatru. Parce que ngazimenyao. D'accord. Ngazimenyao midji ya hatru. Ngarindjiao harumwa suala djindru djina, de uhantsi ye sirikali ya nyumeni, ukao riwono, hantsi, irenge wakati mwindji. Enfin. Soulagé, mtukufu harumwa le sirikali ya hantswa ne mhuu wahe daula juzi pvanu. Bon, le suala ilo ngamfikiri kaya lo djema halisi, na waluzisa. Kapvala, kalunisa zolo pvanu, kaya, pvala saho wakati, parunisa lo pvanu. Si, si. Bahi, apva mdru ni honelezo ka. Enfin, zidjiri. Sha, si wamba kawa, siku ilo ka, pvalo wakati kotsi mwindji, wali one zitsikale zidungu hambwa. Wakati wa Azali yahentsi gouvernement la taleo, wotsi mwindji haku. Par rapport zi sirikali zado hantsiwa. Sha ho leo djimwe leo heziwa ka, ari Azali ngudjo ka usheshe. Ngono, awandru wa sodo linda. Ari pvanu ngudjo ka ushanji, ari pvanu ngudjo ka ushanji. Ngudjo ka, bon. Zadjiri, yapvo yeye, indrazi apvaha, amfikira ama c'est trop tôt. Sha indrazi apvaha, isari iwono ka. Hairi, ngarifikiri ukaya, hairi heli yayo na maslaha. Ngwambo hatwalia. Hatwalia. Oleo wakati adjinika. Kuti kabla upviri mwindji. Mi ndja kandzo, ndjaka kabla upviri mwindji. Sha oleo ndo wakati mwapvira mwindji. Amfikiri katsi wambia zo siku ilo ka, awaka utwalia. Na zindzadjiri zinu, karina djuwa pvahari zi contredire, rari djaune djuka urendeha. Ngapvo, apvo riwo mpira, rivuza sifflet ra mpira udja saho, udja terrain. D'accord. Sha, mtukufu, ngarona harumwa sirikali hantsi nyumeni inu, déjà pvo sa pvwandjia polémique harumwa i sirikali inu, hama nde ministre des Affaires étrangères, hatumlwa ukaya haka ubénéficier aide sociale hunu Ulaya, zinu ngizo ngozo sodje harumwa, mana ça circule partout, harumwa ze médias, harumwa surtout ze réseaux sociaux, mtukufu. Mwanama, journaliste, mwandzo nirudi niredjele suala. Ewe ngo amini ukaya, e hazi yatru rifanyao yinu, ya haho yinu. Ne média iliyo. Ngoshindo tafautisha ze ndrongoo za réseaux sociaux heli ziliyo ne ze média. En général, ngoshindo djuwe heli ziliyo. Ngudjo shindo neleze. Le média en général. Nena mnao nao ze réseaux sociaux apva. Ngono ka kutsiona hama mbo si, apva mu, zo swala, djuma swala. Kutsiona ka ngapvo amalgame. Donc, apvo kawatsi mdru adjo shinda aziye. Mdru wa réseaux sociaux, yatsi commente heli yandzo ya commente. Sha mi ntsu amini ukaya, Azali hama ndeli wazo na yawo. Kadjolo tsoka tula pia do twalia ta. Ba mamba wakati upviri mwindji. Ike pvala tsoka urenga mdru ya muhentsi, watsino ka hamdjuwa kawe mdru hindrini. Ngwambo ngo démentir ze ndrongoo zambwa harumwa ze Ngam démentir parce que mi tsidje mdru, hela, ntsu mdjuwa. Zahe ya muhentsi ngomdjuwo. Ya muhentsi, ngomdjuwo. Sha mi ntsu mdjuwa. Sha zo nandzo nambe nuka, kadjadjuwa muhentsi watsino ka ngomdjuwo. Hauka, ye mdru asoma, lune expérience za zinu, tsi bahi ngamdjuwa ukaya, e mot yambwao confiance, iyo mdru utunde mdru ngamdjuwa. Il y a pas de confiance sans contrôle. Ani yo nde shizungu. Na ye elimu yo Azali ya yudjuwa. Apvo mwandzo nambe ukaya, eka ngapvo confiance, ya ladhimu mnike ndaye, sha tsi ndasi. Sisi ngaridjo unezo wadjo fanya, ngaridjo ke mdru ye hindru. Ngwambo kana udémissionner ministre des Affaires étrangères, ze habari zinu, hein. Ye udémissionner ze habari. Qu'est-ce qu'il a fait ? Kadjafanya ndrongoo kongizo kinyume. Ewe, sisi rilo pvanu. Sisi rilo pvanu, ngarifanyo hazi. Ehe, ye siku tso hazi ni sifa, siku kadau. Si ulipvwa mshahara kansi hazini. Kansi hazini si ulipvwa hindri. Sisi. Msaada, chômage. Tsi ndiyo yani kwa. Akaulipvwa, aka hunu. Ehe. Apvo iyo, afikiri ka ye shitrendwa shisho, etse ladhimu shite polémique. Ngono sodje polémique iyo, mtukufu harumwa, ngwambo, ze habari ndrini, à peine yo nomewa, déjà le polémique yo ndjia ngwambo inu. Apvo ndo pvanu kazandra dje, eka nde zinu zambwao réseaux sociaux. Watia polémique, zinu zinu. Pvanu ngapvo wandru wendji warema we, zinu. Pvanu ngapvo wandru kawo, hata mimi, baina yangu na mdru djwamba, kai, ulare ngwa haibu, latsuka ringale. Ngwambo wandru watsaha wa tenkudi mwa. Tenkudi mwa, adi wamenye mwananyasi. Ke mwananyasi akahunu akafanya hazi, kadjaka fanya hazi, eka fanya hazi, ngufanyo hazi, ngalipvwa, kadjaka fanya hazi, fwa ya hunde mendru yale. Hunu hotse mada ulatu, hunu ni mdru lo hunu, ulo na papier, eni sa yatso hazini, yetso demande resa ure RMI. Yo nde heli ya hatru pia. Malgré mi ndja kedja paro nihona ba alhamdulillah ngona dja pvanu, mi hendo ba hazini. Sha mi natoka siku nyozi ya hazi, angwa mi mwade, amdjolipvwa mba hindru. Nane katsi fanya ngamfanyo hazi. Zili ze demande. Mi unikiwa, sha mi bwanda. Sha sha ndjo djulwa. Uka mushkila. Na ngapvo wandru walo hunu, kazo mwezo kiri. Kwa hazini ya bwanda, ndo diere kamna, na hindru. Donc, apvo yeye, pvo yatsuka hazini. Fikiri kaka djudjo bila nungu kasi nda izo, zaka umura izo. Sha, apvo apva ika wandru wa polémique. Yo problème. Ya wandru wao. Au wandru, wata problème, hapvo yaka. Zinu zifanywa ni fulani. Ngozidjuo ndo raha nami. Ehe. Mana wandru wendji wamba ukaya portefeuille yinu kawo hanikiwayo, ila ko bénéficier haula mfungwa wa Sambi, ngwambo wao wandru watsinga hamba. Ah, non, non, non. Tsidjao. Tsidjao. Pvanu ngapvo ndrongoo kutsi paro hambia zo pvanu. Pvanu wanadamu walo harumwa entsi yahatru, wahana namna ikao ya udjua utia amalgame. Tsi wambe uka, rais wahale wahatru ola. Mndzuwani, Sambi, hafungwa Ha itrendwa. Itrendwa ikao, shidéveloppewa, owandru washidéveloppe, ewa handani, ye hwambwa, mwana sola Mfumbuni, kwa pvange opposition. Ye hambwa ridja. Ridja, ridja. Wodi yaka usinyise wandru, ili asinyise kartasi wandru, no yaone suka afanye pétition ka, haladhimu arrêtewa. Montsi. Iridi kartasi ye osaka ufunga, ezitrendwa izo, zipvehwa zikafanya utundi, ni wandru wambwao madéputé. Madéputé wao, wo wasambi. Warenge ezi kartasi zo pia wazipvehe mahakama. Donc, apvo wandru wazunguhao ze ndzia ke pvala, ze ndrongoo zinu wontsi ndo wazifanya, apva ladhimu wahundre ndzia, wado, sa la ndzia wapvira. Ka wandru wanofanya ze ndrongoo, wavale shati pvo djioni, wadiro ka usapva walipva ho dingoni. Apvo, ikale wongo amba ka, wani kwa mbendu ka adhani wadjofanya ndrongoo, izo ndrongoo pvoko, kana ushinda rizirenge sisi wandru lo pvanu, rizambe, hauka sisi ngaridjuwao mahala ze ndrongoo zalaya. Sha katsina, amna maana, loka djabu nudjedo, shinda na wandru, ndrongoo ika ladhimu ka mwaringo wadhi. Eni mrasi sodore dje uka président de la République, hafungu Sambi. C'est pas possible. Un président de la République adofunga mndru. Un président de la République adofunga mndru. Eza heka mndru afungwa, hahukumiwa. Président de la République hana indru shambwao droit de grâce. Yahe mndru ikawe sa hukumiwa, haonoke mndru afungwa maha 40, esa afungu, hapviri mitsanu pvondze, au pvabaki 35, hambe ukana pvunguziwa, au natolwa ke, esha pvena zila zapvi. Inde hazi ya président de la République. Droit de grâce. Sha uhamba kana mumfunga, au na mumfunguwe, c'est pas son problème. D'accord. Ehe, ihonesa ula réconciliation nationale, kidjadjo kandje mange mho heda ula ha libérer wandru wanu mtukufu, ule upeze attention, hau tsanganyo wa Komori, upeze attention mtukufu. Afikiri ukaya inu mara ya pvili, nizambao, samaho, siwambe ukaya, mho heda ula rangu ndo mwandoni, hanisone sokaya, hadjohandza, pvake, inu yambwao, réconciliation nationale. Mais c'est pas à partir ya ufunga mndru prison. Mana wakati zindji ye uvizamba, ye mhuu wahe daula, wakati zindji ye hamba ka hazamba. Ritsanganyihe. Hazamba, kana ritsanganyihe, ridje rikentsi ritwaliye ntsi yahatru. Kwadja kiri wahenda. Hata wo mwiso, hazamba kano mbili ndraru, nne ntsanu, yarenda ruwadje wamba, karitsu tsanga, sanga djo ridje revoti. Osiku wakahudja, ndo osiku wakahudja, wadje harumwa ze voti. Ehe. Donc, apvo leo ka, ze ndrongoo zo zikubalishiha, pvane mndru djo parwa wadje, e mndru kupa, pvanu pia ngwa parwao. Enu djo henda, yapvo toujours ngwandzo wabale ndrongoo zindru djina wenda, shika tsandze kingudu ngono wananya, omfano ngowono hunu, ngowono zimwe zilo hunu, wananyasi wala dja hunu, engo zikundi zika pvapva. Enu djo parwa shika parwa individuel, engu djo henda kwa ngwandzo wende hazini. Sha wandru wandzo waparwa dja kentsi wambe, eshauri la yentsi, kwatsukubali wahenda. Na engu zitsaho. Ehe, sha mfikiri ukaya, apvo tsi ndo ka, apvo, ngedjo kiri sha mpaka eke wandru wafungulwa randzi, na wandru wadjo dja kentsi. Yapvo dje. D'accord. Ani, ntsuone ka bwe si yo nde. D'accord. Afikira hangu. Ehe, d'accord. Ntsuame nde fikira haya, ya président Azali, nde fikira hangu. Ngeno nisi ukaya, wanadamu nge wakubali. Wadja wakantsi wahadisi, djeheli yazitsaha, yazitsaha, yazitsaha. Juzi Mnyezi Mungu yadjeliye mze wahatru. Yadja sha muzitsaho sha yera haka, kadja donner signe ya unika, si, ndrini? Si. Na ipvi kwezi mfano ri. Ze signe zaoneso kaya wandru wadja kentsi, uneleze ndzima kabla atimuifanye. Mfano ndo libérer ma prisonniers politiques. Mbona hambio kaka, libérer, na pvo rishiya ministre de la justice, ndjo pakolo lime, ministre de la justice, nyumeni pvanu, haoneso kaya kapvatsi prisonnier politique. Na pvo Hein? Ils sont pas des prisonniers politiques. Angalia, mndru yafungwa, wandru wafungwa, wandru wafungwa. Karelewana kwezi, kapvatsi mndru yafungwa hasibabu siasa. Kapvatsi mndru yafungwa hasibabu siasa. Ngapvo wafungwa hasibabu wandru hana mizinga. Ngapvo wandru wafungwa hasibabu wabe mali. Ngapvo wafungwa hukaya wa déstabiliser. Sha kapvatsi mndru wandru hukaya hakaurabwa, hakaufanya manifestation, haretwa manifestation ndayehwa. Nge yapvo nge harumwa, basi bo hakafanya manifestation. Awandzi ya kartasi. Non. Nge ladhimu na ufungwa wa Sambi unu nutsi, inu, wetsi prisonnier politique. Katsu considéré wa prisonnier politique. Ah, non. E mwana, e mze wahatru kwezi. Yeye, hakafanya politique kweli, ka président de la République. Sha, apvo président de la République, kahiba mapesa, yapvo hafungwa politique. Président de la République, yahiba mapesa. Awe politique nafunga. Ministre des Affaires étrangères, ministre wa fulani, harenge mapesa yenda zahe, yapvo hafunga politique. E politique ndeka, upa wandru, wadja wakafanya manifestation, waretewa, wende watulwa prison. Hamana zinu, wala wadi ngofungwa, wafungulwa kado zindji. Wakamria wafanya mabundjilio ya sirikali, no, wandru watula pino ndziani, wende mndru afunga politique. D'accord. Sha mndru yahiba, asha. Ehe, ye ze projet, ze priorité zahe sirikali yenu ya nyumeni inu hindri ni mtukufu. E mishindzi ukawa i préparé o itria ndziani, hindri, harumwa ye nouveau gouvernement mtukufu. Yo ne mana hamba ukaya, mbose, apvaha ngasi trop tôt. D'accord. Zazo ndjo waono ka esha sunga pvakafanywa gouvernement inu, ili warenge zila taratibu zapangwa ni Azali Assoumani, ya zandziha. Zahusu ya émergence, wadje wazitrie ndziani. Sho nde sha sunga gouvernement inu yapangwa. Sha pvo tsina sho nambe ka, huzione, le bukulo liziono, zahusu omwendo usoni mwahe ze avion, zahusu omwendo usoni mwahe dima, zahusu olozi, zahusu elopitali ila, zo pia ngazandzo zitrilwa ndziani, he mali yadja ila, esirikali inu, edhwamana hawo ndizo. Ama hulo nusuka fulani, aladhimu afanye djau, fulani afanye djau, apvo c'est trop tôt. Parce que mndru wa développement, ngulindwe ndri, adja afanye ndrongo ndri, ze ndrongo zontsi pia zifanyiwa. Mijarada iyo ifanyiwa, nge ladhimu heni mndru anikwa le buku. Yarenge le buku lila, lasondziwa lila, holiho nde ndzia yanikiwa yafanye, yadunge yatimizi hazi zafanywa zila. Harumwa mbona hata ondra 2030, nge ladhimu ze ndrongo zila zitrilwe ndziani. Iyo nde mission yahe sirikali ya nyumeni. D'accord. Hama bora mifumo yapvira rilahikie ye vice-président waho, Faki Mradabi, haraoneso ka ye mandat inu kena uhisa, ye mandat inu ya président Azali kena uhisa, raha pvo djahantsiwa consul harumwa wo mdji wa Marseille. Ngo confirmer ze ndrongo izo ka ye mandat inu kena uhisa, raha pvo djahantsiwa consul harumwa wo mdji wa Marseille. Effectivement. Apvo ketsu ladhimu pvira mbose harumwa na mezi pvanu. D'accord. Réconcilier djabula. Yo ngiyo muhimu. Ombo mwaha unu kona uhisa raha pvo djahantsiwa consul. Iyo ndi, iyo ra djaneze ndrongo zahatru sisi. D'accord. Ze doléances zahatru razifanya, e handani ilo nkuu hakuu hakuu, ndo hantsi ye consul ila. D'accord. Halafu na zila ndrongo nahusumiazo pvanu juzi. Zale ze ndrongo sisi rizitadjiao, tsiwonesazo, ka nge ladhimu ribulwa ye consul ila, nge ladhimu rikubaliwa. Rikene place yahatru hunu, wana hatru wadjuwe entsi yahawo, wana hatru wadjulwa, walo pvanu, wandru waduhaza walo pvanu wadjulwa, wafanyao hazi wadjulwa, watsufanya wadjulwa, walo harumwa RMI wadjulwa, wadja wafanya malalau wadjulwa, walo na kartasi wadjulwa, watso na kartasi wadjulwa. Ili maudu eka yandzo rikena ila, rikena législation hunu, ridja ridjuwa rikane karta yahatru ya voti. Haka, kabla izo zidjadjulwa, karadjuwa voti. Ehe, zo pvamwedja ne ze doléances zahatru, rapanga hunu, rinike mhuu wahe daula, ili yasaidie, si wandru rilo hunu. Eze billets, wadjau mridzitso harumwa ze billets, hau ilo suala kao ngilo compliqué. La, ilo raha. D'accord. Karina djumla mbaba haka, mongoni mwa ze ndrongo ko nge ladhimu, rido limite. Karina udjo urenge midzo yontsi pia ritsorwa. Haka raha karitsina shirika lahatru. D'accord. Elewa, apvo le avion ya Turquie, karina udjo hikomande raha. D'accord. Ngapvo polémique wadjau i circule yapvaha yinu, ukaya mkini, ye ada, ido, wadoka taxe, ye indjia harumwa ye sirikali. C'est quoi le projet ? Ye mhuu wahe daula ngutsaho ya ziada mtukufu hau dje ? Non, c'est bien. Ye ada, eka rikubaliana sontsi. Ye ada yo tsi mbi. Ye ada yo ndjema. Ye ada nge ladhimu, ngedjo shinda yende usoni ntsi. Pvamwedja ne ngedjo yende usoni ntsi ne hatru. Au yedi ngo tsongeze ntsi yahatru yende usoni. Yapvo kena djo zilo. Sha nge ladhimu wafanye ndro shambwa réforme. Haka, nga wakati ka ye ada yinu, karitsungu, karidjo yambo mzoni, ye ada yinu ngarifanyao, itso nda hatari hundru pvala, wasiku wafanya ada ile nde terminus yahe maesha hawo. Wenda hata upvema ile, kazo mparo maunu. Apvo baki, tsidja. Nge ladhimu, baada ufanya ada, wandru pvake na ndrongo za maana, zahe maesha hawo. Ngono ka ye ada i concerne sirikali, ila tsi privé. Concerne sirikali. Haku, haku, haku. Nge ladhimu sirikali, warele dzula harumwa ye ada. Haku ye ada, ile pango harumwa zindji za maana. Ile ngeno ndrongo zindji harumwa maana harumwa entsi yahatru. Ngaivunza uzindji, no idjo djo ulekeza zindji. Justement, pvo radja harumwa yapvo, no redje pvanu. Kwandza nuhuzise, mana mwakati nutsaha nuhuzise suala ilo, tsundre bahati pvo wadja harumwa nuhuzise ka, ye ada shinu hindri ni mtukufu. Eh bien. Marahaba mendji. Jazakumullah. Namushukuru bo mwana hangu. Pvamwedja ne ze ndrongo ikao, zikao nhoza na mwezi bazangu, nde heli wanadamu wafikiri wa ada shinu ndini. Ne heli wandzo waifanye. Ye ada, e définition yahayo. Unu mpango wa ukantsi, wa mkontsi, rilemba hindru ha ustehilala. Yo nde mana ko eya ipanga, hamba ukaya, isufi utso ifanya. Sha kuna djuwa hifanya sawa na fulani. Haka eni yafanya. Yapvo hafanya, halipviwo ya mpatsa, harudi hapatsao hata wo yatsu mpatsa. Yaani, wodjuwa, wokule ada ka hunu. Taka penge pa wana mbwani kudja paro hulata. Sha ngo ilo. Wana mbwani ngwa hila. Yo nde mana bake taratibu ya ada, ya mila, he mila, ndo hwifanya heki ya sujukiri. Idjo shinda wifanya. Na pvo idunge taratibu ya Mungu. Hauka Mnyezi Mungu hamba ukaya, mongoni mwa wandru wadjo wavukisha madutu ya kiyama, ndeni mwanadamu yakubali ye heli ya mbimia. Hapvo nge hula, ena ndo enda hata ika utomwa manani, eka ngondzo uifanye, ena mna ika ukedje ladhimu uifanye. Kudjadjo shinda ufanye sha ngodjisamizo, ufanye sawa na fulani. Ne yakahi utunga hamba ukaya, eni yafanya, hapatse yatsufanya. Nane yatsu hupatsa, pvala humpatsa. Donc, apvo nge ladhimu, e ada, ido djuloka, ula mpango wa utsoka ntsi, ha mastehi, rilemba hindru. Donc, ngona rôle nkuu harumwa wo mkontsi watru. Yo nde ada bahi. D'accord. Ye mila. Ile taratibu eka emndru wa mila. Pvala emndru afanya ada, pvala ngwadja atukubile wandru he mila. Ili yadjo udjuwa ukaya kentsi mahala fulani, au yakena daraja fulani. Donc, ahu ukaya mndru yatsufanya ada. Au mndru yaifanya, ambilwa ka nkena utosha. Kwa hiyo nde ka utabisha wanadamu. Bala mba ndru ridja udjo amba shika shina utosha, asha. E yake tunga mbo kana shitoshe. Eni shahaja, mongoni mwa wandru wendza akili, ndo wandru wa taratibu sha shiliyo, shatosha. D'accord. Hakwesha tsunga ze mabaya yalo harumwa ze ntsi zahatru zila. Ula ndo kana utosha. Mbapvi wadja ni bo, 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 bo. Said Hassan, kena utosha. Ye nifanye. Ah, bo, nga ndora huze eshunga. Ah, nga ndora pvehe nkame ye mwana mshe waho, na ripve homeki. Ezi mbapvi za zinu zatu pia zi kabila homeki. No udjo fanya ada nkuu sawa na fulani. Yapvo yende shatsungwiza, e ada, apvaya waswilisha uka, ita polémique, nge manisa wandru malahoni, kapvatsi mndru na mna nkame, au mba shiunga, zendo homeki, zende zikaswa ada zisa. Hapvo nandzo nifanye kiasi, sawa nawe, na pvo mi tsi sawa nawe. Ne mwinyi ada, yo tsi nde heli yakahandza. D'accord. Shi mwinyi ada kahandza ke, e ada yofanyiwa, heki yasudjo ushinda, hena namdjo ushinda. Haukendi, uwo wampa, ya upatsa, humlipvi, uwo watsumpatsa, humpatsa, be kwa kudjale shahahe. D'accord. Nafikiri apvo tsiparisa le, voilà, le djawabu ya. Naam, naam, naam. Samahani. Naam, kwezi. Tsidondza le djawabu ze impôts zirengwa harumwa ada. Za mboga djikodo rengwa ada. Zende harumwa sirikali. Mana pvahali ze ndrongoo zo wandru wazitanabahisha wo harumwa da, o wandru wendji. Sha izo zikaurengwa. Ze la mairie, zila ni zi présenter wo e sirikali, mo midjini hatru, ngamtsidjo amba iho nanguha. Mimi le bavu lahe Hambuhu la ntsi mapanga. Ngasina la mairie yapvo, kangulolo, mimi tsika ulola, na hena mndru ulolo, ngolutsahe date, halafu ngapvo droit witowao, kangure mongo marumwa shwandza shila, ngoto droit zahe la mairie, ngapvo ze ngoma pia, ra djaliko, ra twarabu, ra ukumbi, ze ngoma pia, ngapvo mapesa roho pvala, pourcentage roho pvala, inde harumwa la mairie. Ila nde sirikali nde hundro pvala. Ke la mairie ngadjo kandza irenge zo mdji, irenge ze ndzia, pvala ila nde mapesa, ila nde intérêt he ada, wandru waihundrao, waihantsi tarehi ila. Sha ima ila la ngarilao, la nishele mba faida djo hundra pvala. Eka amba ke sirikali ngwandzo harumwa ada pvado ruhamba hindru, sha pour l'investissement yahe milieu, eka no rafa. Hapvo midji pia, yahe bavu yahe la mairie hatru, henu lolo ngutsufanya heliyo. Donc, pvanu yinu tsinu pvanyumeni, pvanga wandru watsukane la mairie, be so sheze ngozo ma inna lillah, tsi inna lillah. Bareke ada no tsena le maele, le mikatili zatru, kedjatosha. Sha ngandzo pvabaki trace écrite. Ay trace, idjo ka pvala wandru wado angalia, no ndo ufanye ze, donc, mkini mahari dja iyo, wandru wadjo kufanya ada, wado towa impôt. D'accord. Minane hau 10. Amtsuhambia, iyo nendiyo. Mi tsifanya 2016, na pvo wapviri 10 ans. Randze mairie hantsiwa, anu ngwatowao. Parce que wandru wendji ngwa critiquer yo kaya yo affaire privée ne ndini. Donc, apvo bese risari elewa harumwa ile suala ilo, ngamdjo suala ulahe ancien gouverneur Mwinyi Baraka, ukao haka hatawa, apvaha inu haroha. Ile suala ngwambo yo bonne nouvelle mtukufu, kayiri pvoka opposant harumwa yentsi hatru mtukufu audje. Naam. Maswala, le swala linu, ilo ngalidjisa wakurani maswala pia. Hauka Mwinyi Baraka Said Swalihi, wo mndru gouverneur, yarume ntsi. Yarume she isiwa sha Komori. Yadena hata ya poser candidature, yende harumwa magistrature, ani nde président de la République. Yapvo mndru yafanya hazi mada iyo, akana mndru wontsini mwa wendji, yakatowa amri, wandru wao waretewa, wende wavuziswa ndrongo. Wakati mwindji yafanya. Ba mi hata ngamwishileo, ngapvo concret. Yanu mahala anda wahe nyumba, harumwa djumwa shongo yahe Itsandra, kadja kahandze place iyo, ba wonyo kahandza, wandru wao waretewa, wandru wakafungwa, yatowe amri iyo pia ndaye. Wandru wao wende wafungwa, weshiliwa. Haya. Hadja hasi harumwa le dzaha lahatru la pvanu Mbwani. Hakandza halirenge, halirenge. Katakata, halirenge haluzu. Wenyi wadja grève katwandzo luze le dzaha lahatru. Anga mdjo mfanya nidja. Kazidjakiri, wenyi wenda ziye wala wandru wala. Wandru wende waulwawa, warengwe wende wafungwa, wabubulwa, welewa. Izo pia, mze wahatru hazifanya. Ani hapvaka urumia ye pouvoir yahahe uka ye mndru yatawala harumwa isiwa. Leo hadja, unu daraja uka hakandza yozisiwa ne mahakama. Hadja uke mahakama ngamtsaha wamuzise. Hatawa. Apvo katsika towa bure. Ehe. Halafu enda hata hadjifikiria, au hafikiriwa ni wanu. Akawamba hangutawa yatsidjulwa ya yo. No, ndo pvia ulwawa. Ye warete wa ulwa ndapvi. Ndo pvi mndru yenda arigwa, yes. Shika usha, shila pia, wendji washiliwa. Ngapvo walo pvondze, wandru wahahe wala, wawaze, ushiliwa wawaze. Wandru wakaushiliwa, wahahe le bela hahe, washiliwa, wadi washililiwa. He. Wendru mndru atrende ya CNT, gouvernement ya, ikao, tsi gouvernement, CNT ya harumwa Komori, iyo, gouvernement sharia. No asubutu apanga mpango uka, yende mfaume wa he CNT, we gouvernement ya pvili ya Komori. Hazamba. Halafu, hakandza ende shilo hazeno ngo yafanya, hendza hatawa. Halafu yembo senda hadjifikiria, ba ngamwishiyo, hamba ukaya, pvala mndru kadodjita, mndru eka wana mndru kapvondze. Ntsudjuwa iyo fikira yahahe, ntsudjuwa iyo fikira ndambiwa, hamba apvangu roho. Mbuya apva mi ngamwono uka ho roho hahe, ba apvo afanya ndro. Mimi? Kapvadja pvira arrangement yahahe ne sirikali, no, harumwa le suala linu. Aswilan. Suanda, ye suanda wa shilongo na wa mamba karoha. Au yeye hadjifikira haroha, ba hazamba uka, tsika uroha, ba, mndru eka handza yawane mndru kaho. Oshiwandzani. Oho shiwandzani. Mbuya apva ngarilindao. Apvo apva sirikali ngwa mrantsi hau toujours ngarilindao, ngaridjuwa ka sirikali ngwadjo mtsaha na zila ndrongoo kwa wako mrapproche. Mkini hao rio mrenge. Hau mkini hao mrenge ndo amwishi, akwezi ndo zaka utsaha, hazidjuwa kangutsaha wene shiliwa. Halafu apva ngarilindao sirikali ngwadjo ndo mrenge ndo amwishiliye. Au karaka tsurengwa. Ele wana kutasa udjo, karitsudjuwa. Za e geste ya uroha, mi ngamwiswali. Hafanya ndro pvo ya roha. Hafanya ndro, effectivement. Djama bani hayi wendji walo, yapvo ngapvo washiliwa. Washiliwa, yapvo washiliwa, wefungwa, wadi washiliwa. Ngwao yapvo ngwaono ze nkodo. Yapvo kika haroha pvondze, atake dhwamana, yarudi tsena yaruma. Apvo mi ngamswaliye mndru wahe u. Ehe. Ehe. Ngarendao no utimizi ula mpango wahatru mtukufu, ridja ho mwisoni pvanu ngarionao maopoza wendji, apvaha inu wala opposition uyo uyo, karitsu ishiya hakuu la masiwani, sharti ngo ishiya pvondze. Mambo yo toma ndje, make harumwa i image yahe mhuu wa daula. Take namna mwamba uke c'est un démocrate. Normalement, un démocrate, lazima pvwake ma opposants en face. Tsi dja mtukufu. Ouais. Apvo, iba ntimizi le swali, mwadi, nilidjibu ndro. Harumwa yezi, heli mimi ndjuwa. Ilazimu pvakaye. Pvakaye opposition. Ilazimu pvakaye opposition. Nane mndru yamba katsina pvakaye opposition, nonge mfaume, ndjihadayo. Pvaha lazimu baada président, baada ezi, pvake wandru, pvake kabila mbili, itsungeze ezi yende. Kabila ya handani, nda inu ramba opposition. E opposition ni haza wende. Donc, wandru wandru otsona fikira sawa nawe, wafikiri unamna indro djina, wadjo ndo tsongeza. Akabala yatawala, aghlabu, mndru yatawala, yetsu ndo fikira zila ya Tanzania zo ndjema. Halafu sha kama buha mndru kumambuka, tsi nde heli iyo, yomkini shenda ha réveiller. Donc, apvaka ngapvo opposition, ulo na fikira. Ngodjo opposition mvumbulwa, ni mvumbulwao. Tsi opposition mbo ka mndru ahusa djau, mndru ahupwa djau, mwana wa djau, ba uzalwa fulani, tsi djau. Nde opposition, hwambo, eza lazimu zifanyishihe, kaunga zimaki ukatsufanya harumwa entsi. E mndru wo kangi harumwa ntsi, ndo tsongeza pvala ula yatawala pvaya ndo, nda mwendo yela muha. Montsi. Wo lazima pvake mndru hambwa conseiller. Conseiller lo karibu na président kawo, ngudjo ndo udjo yamba président ka, zo kweli zinu wafikiri zo ndjema. Sha zinu kazina ufanyiha leo. Zinga lazimu ridje zifanye maudu, rizi hata maudu renge zindro rizitrendeze. Eka wandru wawo ngwao waili harumwa ntsi, apvo ntsi yo henda usoni. Ndedjo ndo amba aza, ola président ka, tsi djau. Au baki wa zo ndjema sha zintsi nde za leo, zinde za maudu, zinde za lazimu zitrende sha za lazimu zikedi ngonda zila. Eka emndru nguwo, emndru wonge, emfaume ngumwishiliyo, ça avance. Eka emndru humcontre, ha kweli, ha siasa ya kibinadamu. Apvo siasa yo, amtsi yo hwenda. She kama wandru waili kapvatsi, kapvatsi opposition, kapvatsi conseiller. Apvo président djo lala si uha, sauti lo zila fikira lo leze ndjema. D'accord. Ehe. D'accord. Rika recevoir secrétaire wahaho, Mohamed Mwinyi, haonesa pvanu ukao, harumwa suala ramuzisa ukaya, ye majorité mhuu wahe daula nge toujours nge majorité harumwa entsi yahatru. Hotsaha riba yo mpango, ngo confirme ke makati rilo nayo yanu, mhuu wahe daula nge majorité harumwa Komori mtukufu. Mimi majorité au tsi majorité, ho tsi ndo mahala niliyo. Mimi ntsi satisfait ika président nge majorité, au tsi majorité. Izo tsi ndrongoo ngamzi tenir compte hako. Izo nilo tenir compte nuka, ola président, enga mbo wandru ndrongoo za concret. E mndru yapanga ndrongoo za concret, katsutsu ambo wa trambu. Izo ndizo zo satisfait ke président de la République nge. Ngupango ndrongoo za kweli, o vision yaramba wandru, izo nde zisifuzi, ngudjo shinda rasulishe, pvala randzo rasulishe. Apvo ndo pvanu liyo. Shika mndru ngumwandzo no tsumwandza, ça, pour moi, c'est ça que je wasuli hapo. Zinu wandru wadingo hamba opinion kangwa uwendji wa washashi. Kihangu, mi tsi ndo zifikiri. Mimi kadja paro ndjo tswani. Kwa pvake wandru wandji wado nandza. Na pvake wandru wandji wado amini zo nifanyao. D'accord. Au wado elewa zo mimi nadjo andza nifanye. Sha ulo ka wandru wanandze na watsi nandze, c'est pas mon problème. D'accord. Donc, apvo nge apvo mimi, kange na wandru wendji, au nge na wandru washashi. Izo ntsu partage. Ntsina djo hamba ka ngena 50 au 80% ivumbulao, au ontsi, yo ntsina udjo zama, reka kweli, reka kweli, sha zo kazidjani husu. D'accord. Ehe. Ngarendao no approche 2021. Naam. Bise 2021, ngo shiyo wakati, wana wakati ivumbulwa, ngawe anke ne omwaha uri rauba uso unu, 2021. E namna opposition wa réclame e tournante ya Ndzuwani mtukufu. Marhaba. E swala ilo kwezi lahusu 2021. 21, lintsi swala ikao iladhimu ambo seni wakati lo redjeyi ilo. Parce que rizama kado zindji ukaya, parce que opposition, on est jusqu'à coûte que coûte, 2021. E opposition, inu opposition ikao zenu ngozi ni wazandisa rangu hale. Zene na sisi. Za hwandza wamenye, eze sibuzi. Haka opposition inu, waparwa. Wadje harumwa indru shambwao assises. Welewa, wadja waka apvo wendji, assises ifanyiwa. E assises yo kafanya hazi ndi. Ikafanya réflexion, eheze ndrongoo zapvira, oharumwa e sharia sha 2001. Weshiliyo? Wadja wafanya sharia sho shisa, rikubaliana. Ridja, ramba ngaro voti, enu yambwao référendum. Aka, karidja kubaliana sontsi pia uka, pvala pvo wandru 400 waka pvala wakafanya sharia shila pvala shikiri. E président de la République hamba naruzise daula kamili. Ka ewa kubali sharia ntsisila. Karibadiliye tournante, ike namna indro djina. Pvane tournante kadjamba ngetolwao. Ribadiliye tournante heli yaka ike namna indro djina. Na riparo wandru. Wapare daula kamili. Wadja wozisiwa. Wandru wawamba kwatsu hudja. Baada wafunde shira, sha djinu wamba kwatsu hudja. Président de la République hadja hamba nguruze voti. Bashi, ili ya kubali sharia, yaani ya dunge sharia shila sha votewa. Wadja harumwa ze voti izo. Apvo mndru yadja harumwa voti za présidentielle. Zaka udja zi confirmer. E sharia sha nyumeni shila sha ukaya rilaluwa e tournante heli yaka ritra namna indro djina. Apvo akubali shila sharia. Hadja harumwa ze voti kadja hundra. Ehe. Apvo baada kadja hundra, apvo voti kadja kiri, ba ndja hundra. Ngwelewa? Ehe. Apvo 2001, rilinda wiyo, 2011, 21, rilinda wiyo. Eni mndru djandza dora heza lijimbo ilo, hakika bo mwana hangu, wallahi ngwandzo wandza riti harumwa balbala, ngwandzo waredjeze ntsi, pvanu kao, karidjo wandza ripaswili. Eni mndru yakubali yadja harumwa entsi nila. Yadja yaharare voti zila za juzi. Yadja ramba uka 2001 ngwandzo rudi, rimenye sharia shila. 2021, ba kadja votewa. Ngwandzo ariredjeze mahala hule. Ngwambo kapvana udjiri ndrongo 2021. Non, ngapvo kapvana udjiri ndrongo. Emana sasa udjiri juzi wa magodjo. Karina fanya madéputé. Karina fanya djau. Karina fanya djau. Ikadjapvira. Ya wale ngatsuko djo shanga bari, ola mndru waye, harulamba zini kazana fanyishiha. Eke, mndru waye ya rali ndzila juzi. Ba karina fanya djau. Karina hao mna ziunu. Raha mna zira pwezi djau. Karina utsimbe shia zishiru. Ratsimbe shia zirapiha. Karina fanya djau. E mndru nda rudi ya djamba leo ka. Karina fanya djau. Ya pvatsu katsuko djo kubali apvo zindizo. Ha? Karadhi rikubaliana uka wanu wanu, heni wakati wandza redjei dingoni, sheka zeno wakati udjo pvanu pvo shida, pvawa zengo zao zikiri, utazitswa. Mfano nda uwo, wa juzi wa 2019. D'accord. Ehe. Apvo ngapvo sari kabili pvala pvanu rakolazimu rikaze kifo mpango hatru. mtukufu Président Abdourahmane, ika ngawe na message mwadjo tsaha mwipvehe, ili ridjo djo baya wo mpango watru, haila wakati wo bora waswili wo baya mpango mtukufu. Marahaba. Yo, marahaba. Ngamrengo shabaha shinu nipvehe message hele dzina la RDDC ne ujimla wahao, ili nambiye wa Komori ukaya, hama nde heli président azamba pvasa, ukaya 2021 iyo ambwese ze élections mahala hundra djina, sha tsi Komori, iyo nde handani. Ah, d'ailleurs, ça tombe bien, wadja ze ndrongoo izo ba ngapvo wafanya campagne Mali. Ambwese wandzo ka ma président Mali. Iyo nde handani. Ne ya pvili, ngamziredjeyi ba tsiparo zamba ntsuna dja pvanu wanilalika, ukaya si urambulana sha si karudjulana. Na haini mndru ngutsohiya, heya hamba uka, ola ngamumrambu, ola ngamumdjuwa, ola ngamina, amina fiti Beit Salam, amina fiti Uziwani, amina fiti Mbeni. Rambe ukaya, yewe, yewe, yewe. Nipvehe message ya raru, nambe ukaya, sha ni uliho ndasi wandru rilo hunu. Wamba ukaya, nande zadjiri Mbeni juzi. Wamba yo ukaya, président katsutsaha ba hende Mbeni harwa kiyo. Président katsutsaha ba hende mahala fulani harwa kiyo. Mimi na mina bo Said Hassan. Riwono Chirac haremwa madjwayi. Ye pvala ikandziwa. Riwono Mitterrand haremwa madjwayi. Riwono Macron haremwa madjwayi juzi hadeziwa. Sarkozy haremwa nkodi. Sarkozy haremwa nkodi. Izo ndrongoo ziko udjiri. Napvo yakubali ka ye shefu wa daula, yakubali ka ye nde mhuu wahe daula, yapvo ngulindo, pvwake mndru, yambe we mwema, we mwi, we na zisura ndjema, we na sura mbi. Ila kaitsumtushe hata, hata, hata nyile ndzima. Apvo nge narirenge, narikubaliane bo wa Komori, rikubaliane sontsi, uka rikubali sharia, rashifanya. 2019, nyontsi pia, bo Ali Mhadji no wananyanyi, mwenda makandida. Mwatsuparo rambia ukaya kakarihundru, 2021 ngaridjo para Ndzuwani. Leo namrentsi ba ngamrambio ndrabo kwezi, ritsambilane ndrabo. Rikentsi, mfanye kampanyi yahanyu ya 2024, eka kweli ngamwandzo mdje mrume ntsi. Mrentsi ba ngamtria ubalbala, yaho wananyasi walo Komori. Wamba ukaya ngamdjoka mwarumao, mwamba ngaridjoka hudja, na msoma pvareni, kwana usiho mapvareni, pvo kwatsu muaminini. Komori opposition ngiyo yawo mi tsirantsi uzamba, Razida nde opposant wa kweli. Mustafa Said Sheikh nde opposant wa kweli. Baruani nde opposant wa kweli. Sha tsi ndanyi mlora la République, nyi ma opposant wa Macron, sha Azali, nyi tsi ma opposant wahe. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Bise ngawe na message wandzo uipve. Ouais, message ndo ka ngiladhimu ridjoka. Naam. Ni mwananyanyi Abdallah Mkatibu. Naam. Djana nizela Mkatibu Abdallah. Izo nadjohamba ndo ka ridjoka sontsi pia, ngasina dhwamana. Tsi sharti tsoka siasa, aka zitrendwa zifanyihao, si riono ka pvwaka wandru hunu, waka udjuwa wakana madai yahao, waka structuré, wana wasoma, wahundra na maesha mema, rakana twamaa nkuu, ka ngwadjo udja harumwa entsi yahatru waifanyile hazi, rakana twamaa nkuu, oka orientation edunga, e Komori ya maudu kana kahurwabu. Wandru wao wadja wa détourner ezitswa, ni wandru ka wafanya détournement za mapesa na Fonds Comores, wadja hunu wabala idéologie ya hindri ni, ila dunga hamba sirikali, aka dictature, irinda hymne national, ine rizingwa tsungu hamba. Kairi bwanadamu, wana hatru, wananyasi mlo hunu, mlaani ndrongoo za fikira mbi heliyo, mkentsi mfikiri entsi hanyu, mkane orientation politique yahe développement hentsi hatru. Kande émergence, reka ndizo mdroko fikiri, sha mdo fikiri yentsi, mdiwaze ndrongoo za heni na vengeance, na ulapviza, be tsi twabia he entsi hatru. Na randze entsi hatru. Yo namba mnguna kandza nambe, rakadja karadja harumwa epvo yonku, randze midji hatru, nisi sura za midji hatru. Rike ma éducateurs, wa maduhazi, wadofanya comportement, wadokana twabia, ko wana ngwadjo imiter. Sha si wanu maduhazi rilo hunu, rasoma radja rilo hunu, no wafanyizi hazi, na wala watawa hula wadja hunu, tsidje risubiwa wana hatru wanka fikira mbi, ri préparer, rika hama Rwanda, kate Rwanda ka, rende ndo ulana, rangamizwa na tsi maesha hitoma he Komori hatru. Mba mngu kandza nambi, tsikandza ni insister ndo yapvo, nambika, na mkirabi. Bo wana, mwelewa kayo tsi nde ndzia ndjema, eka wandru wadukantsi walapvizana plana sheo, sha, pvatsu sisi wanu maduhazi, rike ma éducateurs, rikane comportement ndjema, randze ntsi yahatru, rifundise wana, rikane mahaba ntsi yahatru. Amziyo yapvo. Bisa ridjo nika Président Abdurahmani yo kalima ya mwiso ili ribaye. Naam. Mimi ha utimizi maswala yahangu, tsidjo handza nitowe inasiha yaho wana hangu no wanashe wangu, ne babani hangu walo harumwa entsi inu, wakubali ukaya ula mroho ridje hunu, ula rika uroha hunu, ridje ribaliye twamaa. Mwenyezi Mungu yadjaaliye harinikayo, hauka rizayo wana, nyinyi mwa kantsi manu rihadiso sinani, nyi ndo wana hatru. Mwazalwa pvanu, mwana wangu mi nazaya pvaha aliyo na daraja fulani, wo super comptable. Be mpedwa tsiku mtowa pvanu wambehe mahala yende yafanye hazi. Apvo ngapvana ma ingénieur waili. Yapvo wana wao, etwamaa yahangu, tsikafikiri ka, pvo tsika udjani préparer e Komori ya maudu. Sha tsi wandru kaudjani tso djani nyo bari, ni tso zala pvanu ne ntsi pvanu. Wafarantsa ndo watsudo hundra zimvu zahao. Donc, apvo mimi tsidjo handza ike pvafanyihe namna, yaka wanashe wangu mabani hangu walo pvanu. Eni mndru ado rongowa namna ikao, e mwananya yasoma, au yadjo andze ntsi yahahe, maudu yadjarenge mfano, yabali yala wenu. Sha hula ukaya rike pvanu, ritsodja pvanu djeri, do somese mabani yatru wanashe watru ka. Pvanu makomori, weka urongowa, wetso doda wananyao, doda wo huwao. Riduwaza ukaya pvo, iyo mizi ya peu mwiwalao, udjumwa ye mara wandzo mbili. Ini mndru utawalo. Ngodo ngasina mze watru, Mungu djo mrehemu bahafu, nyumeni pvanu, haparwa mba hadisi ni mze watru. Mze watru yaka président de la République, Said Mohamed Cheikh, hapare mwananya uwo, mwanashe wahe, au mwana hahe. Yakafa, pvanu ngu mpango waka uremezi, sha hado rongowa heli wanu wana na nsi walo hunu apva warongowao. Nguna mrehemu bahafu nyumeni. Hampara mba kabo mwana ha, hangono pvanu nakantsi pvanu. Shinde shambo hiri sha uzunguliya. Basi, shiri shingwandzo djo shikentsi. Ntsu amini. Eka iheli ufanya ngwandzo djo kentsi pvanu udo zungula mbapvi amande na zunguliya. Eba ngadjo hwaswili. Haukaya, mwo mongoni mwa wandru watawe misumari, apvo watsidjo dja pvanu. Ntsu homba duwa sha ntsu amini uka ngodjo dja pvanu. Bahe mndru wo hawana nezi rangu ye makati ya wata izo kweli. Hafu pvatsi no ukaya, hawaswili daraja iyo, no haka hitsa. Apvo nge apvo tsikandza nambiye wanama ukaya, wana hangu, wakeradhi, warantsi ye mirongozi ya udorongowa nayi, ba iyo ke somesa wana, waduwazo uka kapvatsi ntsi harumwa entsi yahe dunia, yenda usoni ha malapvizo. Sha ze ntsi zenda usoni pia, zitsohenda ha mitwalaa, na hwamba sibuzi, na ufanya hazi. No wandru wahatru, ilazimu watwaliziwa, ufanya hazi, na hwamba ndjema, ili mke nyinyi nde mifano yahe wanashe wanyu, zo ndizo nadjo handza nambiye wanama, surtout ndo wanashe wangu, watsidjo dja watsirenge ze ndziya zinu, zidungo rumila, wadza wazirumia apvaha, ba izo kazirang waswili pvahanu, ne twamaa yahatru, ndawo, no wanashe wawo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Washilizi watukufu, ukao mkaudunga harumwa la Chaîne Libre des Comores, handani ndo mshukuriyani bo mwastahamili ili urishiliya ni zila fikra ukao zika wendesiwa pvanu ni mouvance RDDC, ukao ngwashangiriyao ze fikra za mhuu wahe daula, Azali Assoumani. Riwaonesa ukaya ngwendao na ufikiri namna mhuu wahe daula udjo djuwa henda homidjini, pvwatsina pvwa ukaya pvwapvire hitilafu hama nde yadjiri Mbeni usiku wa juzi, na wala wandru wapvewa, sha tsi wandru wafanya ndrongoo ikao zi wastahiki. Haonesa tsena ukaya, nana wandru ikao ngwendao no ufanya ziada, iyo devoir yahao wa contribuer harumwa ye midji yahao, harumwa zila rambao la mairie, nana wadjau wenesa ukaya 2021, kapvano ka vote, est-ce que opposition ngwao djoka d'accord, suala la udunga makati ridjao yayo. Ndo mshukuriyani, no mbasharani marahaba, no mwambiani uka mfumontsi idjao, ngaridjo recevoir Maître Elarif ukao ngamumdjuwao, zila mbio yendao, namna yendo mbio no wana ne politique ya Azali Assoumani, ngaridjo dja rimishile zila fikra ukao na zila ndziya yazifanyao na wana ne politique ya Azali Assoumani ye mfumontsi idjao, eka Mnyezi Mungu yapvendze. Hata mpaka yapvo, ndo mshukuriyani, no mbasharani marahaba, rendez-vous nde mfumontsi idjao harumwa la Chaîne Libre des Comores. Ahsantum, marahaba.